dek. Allah maredaimu. Acu itu balasan Allah, Pak, ka urang pamurah. Ya kan? Indak kini, bisuak, indak bisuak, bisuak ciek lai. Indak dapek balasan di dunia. Mungkin dirapelkan dek Allah di akhirat. Jadi kita jangan kikir dalam hidup ini apa yang kita miliki. Sebab itu punya Allah yang dititipkan. Ya kan? Ndak mambayia jadi lah, Pak. Sampai sinan se curitonyo, Ustaz? Indak. Inyo dek mudo baru anak gadih tu, capek pulihnyo. Ndak tangguang rancaknyo anak gadih tu, ndak ado di Padang ko urang sarancak itu doh. Kanai ati dokter ko ka inyo, Pak. Dokter ko dokter taat, nyo ndak amuah pacaran. Lansuang se nyo lamar untuak jadi bininyo. Nyo lamarlah pasiennyo tadi untuak bininyo. Nyo lamar.